Jeste li vidjeli ovo? Bacanje kriške sira na bebu je novi internet trend. Da, stvarno. Go away, baby. More of that plastic poison. Društvene mreže su nam omogućile mnoge stvari. Možemo obavljati različite sadržaje, ali i širiti pozitivne i poučne priče. Jedna od takvih je i novi trend koji svijet čini boljim mjestom. U posljednjih nekoliko dana takozvani trash tag ili trash challenge dobio je na popularnosti širom svijeta, potičući nas da očistimo gomile prljavih lokalnih zajednica, dijeleći svoje prije i poslije fotografije na društvenim mrežama. Ništa, lijepo je za promjenu vidjeti da se takvi izazovi koriste za nešto konstruktivno. Definitivno mnogo konstruktivnije od bacanja hrane po djeci i ne vidim zaista tu, niti mi je smiješno, niti mi je zanimljivo, ne vidim poentu. Tako da, ono... Ja sam Šilani rekla, da, what's the point? Da, zaista nema poente, pogotovo zato što mi, Bosanci, nekako imamo posebnu empatiju prema hrani i prema ishrani i ako uzmete u obzir koliko ljudi trenutno u Bosni i Hercegovini nema taj sir na stolu i koliko ljudi na svijetu nema taj sir na stolu i možda ga neće nikad ne vidjeti. Mislim da je to potpuno onako i loše i obezvređujuće i prema hrani i prema ljudima. Mislim da je to poštovanje nikako se ne širi. Ali ovo mi je super i ovo mi je sjajno zato što konačno je neko došao na ideju da takve viralne trendove i stvari koje zaista mogu obići planetu u treptaj oka se nekako koriste za nešto konstruktivno. I evo, bilo bi lijepo da krenemo od svog grada pa nadalje. Ovo je pravi izazov za sve vas tinejdžere koji želite da se osjećate korisno. Snimite fotografiju područja koje treba očistiti, zatim fotografiju nakon što to učinite i objavite. Evo par primjera. Divno. Intensi i ja smo se dogovorili da ćemo to da uradimo jednu našu akciju. Dogovor? S obzirom na tipični životni ciklus jednog viralnog trenda, vjerovatno će i ovaj izazov u nekom trenutku se izgubiti, ali eto, ipak nadamo se da će ovaj pozitivni izazov pomoći da naučimo važnu lekciju uz pozitivne posljedice po našu planetu. A sad ponovo bebama, siru, čišćenju i ostalim stvarima. Pa evo što se tiče ove snimke, kako bacaju sir na dijete, meni zaista, što kažem, Rima, nije mi smiješno zato što jučer je izašao podatak koliko u stvari mi imamo siromašne djece u Bosni i Hercegovini. Ovo nije neka patetika, nije ovo... To je realna stvar i to su činjenice koje mi možemo da vidimo u svakodnevnom životu. Znači, samo da malo pogledamo bolje oko sebe. Ja znam da je to trend, bilo je puno možda i gluplji, besmisleniji trendova, jer meni je ovo glup trend, zaista. Mislim, bez uvrede ikome, bilo je drugačije. Bilo je jedno vrijeme na Instagramu da lajkamo neko jaje, kao da to jaje ima najviše, ne znam koliko miliona lajkova, za se to većina vas sjeća i zaista ono što god nema neki humanitarni ili bilo kako društveno korisnu radi za sebe ili volju ili želju, evo recimo kao što je ova akcija za mene besmislena ako postane viralna. Drugo je kad neko radi skečeve između dvije osobe ili nebitno šta drugo. Ovo za mene predstavlja skeč između dvije osobe i jeste glup. Ali taj sir i dalje je pojela, ja to ne bi bacila, znači ne vidim to kao nešto. Ovo si gdje baciš, ja? Osim toga, djeca uvijek mrljaju jadno sa hranom. Ali ono što je meni palo na pamet je da li su se vaši roditelji, da li su se naši roditelji s nama tako igrali. Jer mislim da je nekako slatko kako odrasli umiru od smijeha, koliko je to zapravo smiješno i koliko je dijete, ono nema pojma šta se dešava. A kome je smiješno, odraslim ili djeci? Da, odraslima je smiješno, djetetu nije jasno. I možda bude trauma iz djetinjstva. Mene samo zanima odakle je potekao ovaj trend. Čiji je ovo smisao za humor? Mene samo zanima odakle je potekao. Izuzetno degutantno, mislim, takvo poigravanje sa hranom. Kako to primjer dajemo djeci? Baš tako. Možda ćemo sutra tako nekog u školu, u kantini ili nešto tako. Ne znam, mislim, možda smo mi oči sad predaleko, ali... Ali nismo odobrili.
volim onako da se zezam. Ja bi bila na strani. Ja se isto volim izezati i sve, ali mislim da neke granice, naravno moramo se svi u svemu slagati. Granice moraju postati. Ali eto, kažem, ima i neki drugi trendova koji su isto cool i vjerovatno. Ali eto, što mi Rima kaže, mene samo interesuje kome je pala na pamet ova ideja. Šta sjedio u kući, bilo dijete i onda lijepio sijam, čovječe. Mislim, ne znam. Svega ćemo se mi nagledati na ovom našem internetu. Ali da, mislim da je bitno onako nekad se izezat, sir se može pojest, tvoje dijete. Nema bacanja, kod nas se kaže nema bacanja. Da, nije upakovan u celofan. Odmotanje da bi se mogao zalijepiti. Do mene. Jer onda se samo odbija, onda ne bilo smiješno. To sam propustila taj trenutak. Kao je ovo želja bila cijelo emisiju. Jače je. Ovako. Sad da ga ne pomakni. A super je, baš nekako antistresno. Dobro, nekako evo dok smo razgovarali, moje neko mišljenje je da što se tiče humora, ne znam, saslušavali smo viceve sa svih strana svijeta, ali nekako onaj pravi sirovi humor, da se zaista od srca nasmijete i da vas sve zaboli od smijeha, meni je kod Bosanaca, Hercegovaca i kod Srbijanaca. To su naprosto ljudi koji se znaju šaliti i to onako ide do kosti, što bi mi Balkanci rekli, i to ljudi shvataju i ljudi se zaista smiju. I to je nekako jedan sirovi humor koji svugdje pali. I žao mi je svih onih koji to ne razumiju, a možda ne žive baš na tim našim područjima na Balkanu, ali definitivno humor koji svugdje pali i uvijek je smiješno. I znam da mi ne bismo izmislili sir kojim se gađamo. Pa ja vjerujem da bi i tu znali nadmašiti i sebe i druge. I to pustiti roditelja da skontiju šta da radi s djecom. Jer djeca i životinje su uvijek preslatke da se gledaju na društvenim medijima. Koliko god da je glupo ili smiješno ili nesmiješno, nekako je interesantno gledati. Da krenem nekako od svoje mini, lokalne, mikrosvijete, zajednice. Ako ništa kad s plaže krenemo da pokupimo sve u kesu za smeće i ostavimo pored kontejnera. Ili kada izlazimo sa društvom vani, ne znam, za vrijeme SSFF-a bude Sarajevo puno, ljeti u Mostaru, ispod Starog mosta bude puno, da sav taj otpad stavite u vrećicu i stavite u kontejner ili pored kontejnera ukoliko nema mjesta. Znači, to radimo ne samo radi drugih, već radi sebe kad sutra dođemo na isto to mjesto. Ja mislim da se to sve ipak nosi isključivo. Tako je. Jer ako vi odgojite svoje djece, ja sam svoju djecu odgojila bez obzira što su vani ta djeca, da svaki svoj papir stave u džep, da ga ponesu u svojoj kući, da pokupe, da počite iza sebe. To je jednostavno ta kultura. Mene šta fascinira kod naših Bosanaca i Hercegovaca je da smo ovdje da bacamo otpadke po cesti, međutim, čim uđemo u Evropsku uniju, nema šanse da će nam se to desiti. Nema šanse. Jer moj zet je, na primjer, Njemac i on je bio fasciniran s tim prvim dolaskom ovdje u Bosnu i Hercegovinu prije 24 godine, kad je vidio, sad zamislite njega, Njemca, ulazi u Bosnu i Hercegovinu, čovjeka koji kupi sve papiriće iza sebe u auto, ima posebnu vrećicu za sve otpadke i tako dalje, i uđe u Bosnu i Hercegovinu gdje auto ispred njega otvara prozor i baca otpadak od banane. I on ne može da vjeruje, on ostaje u šoku. I on pita moju sestru, svoju suprugu, šta se ovo dešava, kaže ona njemu, dobrodošao u Bosnu i Hercegovinu. Nažalost. Ali ja mislim da to nije do ljudi, to je do sistema. Nismo mi ni tako pogani, ni tako prljavo. Ne, ali kažem, interesantno ovo što radimo, a tamo nećemo uraditi. Da, tamo smo kažnjeni ako radimo to. Znači, dosta, mislim, možemo to vidjeti na ponašanju. Svi ljudi koji žive vani naši pa se vrate ovamo ili obrnuto. Ili mi kad odemo tamo, koliko se mi zapitamo, tamo nećemo, Boga mi, preći ulicu na crvenom, a ovdje ćemo pretrčati. Tako da je to realno. Znači, do sistema je nije do ljudi. Evo da budemo malo kreativni. Koji biste vi viralni trend izmislili, evo upravo sad? Možda pokrenemo nešto. Pošto sam ja inače humanitarac, ja bi pokrenula viralni trend kuhanja za djecu u sirotištima. Ja ne znam, ja kuham. Ali znaš servirat? Znam. Treba suđe pratiti. Vidite da nije ni to ženski posao. Znam samo čisto. Ali za viralni video možemo sve. Pa da. Znači jednostavno da viralni trendovi postane dobar kućni odgoj. Naprosto. Sjajan zaključak. Želim se mnogo zahvaliti svima vama za provedeno vrijeme skupa, kao i našim večerašnjim gošćama. Hvala vam što ste došle. Ako i vi imate nešto da nam kažete, interesantno, pošaljite nam poruke ili videa na website i društvene mreže emisije. Ne zaboravite za besplatne karte da dođete u našu emisiju, posjetite web stranicu i prijavite se.
To je sve za danas i današnju emisiju. Volimo vas i budite nam zdravi, pametni i nasmijeni.